W Rzeszowskiej Filharmonii odbyła się uroczysta gala z okazji 660. rocznicy lokacji miasta. Jej ważną częścią była ceremonia wręczenia prestiżowych tytułów Zasłużony dla miasta Rzeszowa. Wyróżnienie to jest formą uhonorowania osób, które swoją postawą, pracą i zaangażowaniem społecznym wnoszą wkład w rozwój miasta, a przyznają je co roku radni. W uroczystości oprócz parlamentarzystów, przedstawicieli władz Rzeszowa i województwa, rodzin laureatów, mieszkańców, udział wzięli goście z Węgier, Ukrainy i Turcji. Sylwetkę i dokonania pierwszego z laureatów, Marka Czarnoty, przedstawił przewodniczący Rady Miasta. Bardzo często się zdarza, że chcąc wyeksponować czyjąś rozległą wiedzę na dany temat, mówimy o niej chodząca historia. Jeśli wiedza dotyczy na przykład miasta Rzeszowa, to określenie przybiera formę chodząca historia miasta Rzeszowa. Niekiedy miano takie przyznaje danej osobie nieco na wyrost, ale z całą pewnością można stwierdzić, że na określenie to w pełni zasługuje pan Marek Czarnoty. Regionalista, kolekcjoner, gawędziarz, a przede wszystkim bibliofil i społecznik, propagujący w różnych formach historię i urodę stolicy Podkarpacia. Swoje zbiory resowianów, ekslibrisów, grafiki, druków bibliotecznych, kulinariów i dewocjonariów związanych z regionem zaprezentował na ponad 70 wystawach. Przez 14 lat występował jako aktor w znanym i popularnym nie tylko w Rzeszowie kabarecie Meluzyna, co skłoniło go do opracowania monografii tego kabaretu. W 2002 roku w regionalnym konkursie Mistrz Mowy Polskiej otrzymał tytuły Mistrz Mowy Polskiej, Mistrz Wymowy Polskiej i nagrodę Vox Populi. W 2007 roku Marek Czarnota został wyróżniony przez fundację organizującą ogólnopolską akcję Cała Polska czyta dzieciom dyplomem za życzliwość i wsparcie. Wśród cyklicznych działań należy dodatkowo wymienić spotkania czytelnicze z okazji Światowego Dnia Książki i Praw Autorskich, spotkania z literaturą współczesną pod hasłem Gawędy Galicyjskie, spotkania literackie Marek Czarnota dzieciom, na przykład z okazji roku Tuwima, wielkie czytanie z mistrzem wymowy polskiej, wędrówki literackie z panem Markiem Czarnotą, Rzeszów widziany inaczej, Gawędy Marka Czarnota. Życzliwość, zaangażowanie i łatwość kontaktu z młodym czytelnikiem sprawiają, że spotkania z jego udziałem są niepowtarzalną lekcją kultury języka, a zarazem naturalnym sposobem propagowania idei czytania. Marek Czarnota stale angażuje się w zajęcia prowadzone w filii biblioteki działającej w Szpitalu Wojewódzkim nr 2. Swoją postawą, humorem i talentem aktorsko-gawędziarskim korzystnie wpływa na psychikę dzieci przebywających na leczeniu i odwraca ich uwagę od problemów zdrowotnych. Ostatnia wystawa Moje Matki Boskie Częstochowskie w 500. rocznicę objawienia zorganizowana w ramach obchodów jubileuszu objawień, czyli prezentacja około 350 eksponatów pochodzących z prywatnych zbiorów Marka Czarnoty, w tym największy zbiór ikonografii Madonny Rzeszowskiej, przyciągnęła tłumy zwiedzających. Jako miłośnik Rzeszowa Marek Czarnota jest autorem licznych książek i opracowań tematycznie związanych z naszym miastem, m.in. Rzeszowskie ulice i okolice, Rzeszowskie ulice i tuż za Rogatkami, Rzeszowskie ulice, rynek i różne sprawy, podania, legendy i opowieści z Rzeszowa i okolic. Patroni przyszłych rzeszowskich ulic, Rzeszowski Sokół Teatralny i Sportowy. Za upowszechnianie kultury regionalnej został uhonorowany Nagrodą Marszałka Województwa Podkarpackiego, dwukrotnie Nagrodą Miasta Rzeszowa w 2000 i 2005 roku, Nagrodą Wawrzyn Rzeszowskiego Ośrodka Radiowo-Telewizyjnego, medalem imienia Franciszka Kotuli za kontynuację jego działań propagujących wiedzę o Rzeszowie i regionie. Został także odznaczony odznakami Zasłużony Działacz Kultury, Złotą Odznaką Opiekuna Zabytków i Srebrnym Krzyżem Zasługi. Tytuł, który miałem zaszczyt przed chwilą otrzymać, zobowiązuje i napawa dumą, że ja też tu w tym całym interesie, który nazywa się Rzeszów, uczestniczę. Ten tytuł, proszę Państwa, jego wartość, jego jakość będzie rosła
z miesiąca na miesiąc i z roku na rok. Przecież medal się nie powiększy, co głupoty kochasz. Medal się nie powiększy, ale powiększa się Rzeszów. Rzeszów pięknieje, jest coraz ładniejszy, ciekawszy i zasługi dla tego miasta w oczach oczywiście zasłużonych i nagrodzonych też rosną i będą rosły. Jeszcze jedna rzecz, tak na marginesie, proszę Państwa, służby zdrowia, to ja się boję jak najmniej z nimi kontaktu, ale panu doktorowi gratuluję, natomiast panu trenerowi serdecznie gratuluję pracy wychowawczej. Pańskie działania wychowawcze, moim zdaniem, i to jest mój wniosek na tej uroczystości, powinny zostać sfilmowane i przekazane do Sèvres pod Paryżem jako wzorzec zachowania kibiców Rzeszowi na meczach. Do przedstawicieli mediów, jak się da, to przekażcie, jak się nie da, szkoda, nie wiedzą, co tracą. Ten zaszczytny tytuł otrzymał także trener siatkarzy ASEKO Resowia Andrzej Kowal, co z entuzjazmem przyjęli jego podopieczni. Zawodnicy przybyli do Filharmonii bezpośrednio po wygranym spotkaniu ze Skrą Bełchatów. Trzecim uhonorowanym jest Stanisław Mazur, lekarz, założyciel i właściciel Centrum Medycznego Medyk. Uroczystość zakończył koncert Iwo Orłowskiego. Zebrani usłyszeli m.in. utwory z repertuaru Anny German. Być może gdzie indziej są ziele piękniejsze i noce gwiaździstsze i ranki jaśniejsze. Być może bujniejsza, zieleńsza jest zieleń i ptaki w gałęziach śpiewają weselej. Być może gdzie indziej, lecz serc nie zdroższa piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Są zmierzchy na fiordach i cienie piramid i zorze polarne i sen pod palmami, stobarwne motyle, baśniowe ogrody i miasta w ogrodach cudownej urody. Być może gdzie indziej, lecz serc jest droższa piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Być może, że wszystko gdzieś lepsze i kwiaty i gwiazdy i śmiech i powietrze, że były gdzieś stare, szczęśliwe narody i drzewa piękniejsze od wierzby wody. Być może gdzie indziej, lecz